Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Walhamdulillahirabbil alamin. Bapak-bapak, khususnya pengurus masjid, tokoh-tokoh masyarakat, alim ulama, para jemaah, adik-adik yang kecil, generasi muda Islam yang dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita petang ini patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita dapat hari ini mentaati perintah Allah, menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah hari yang paling berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah bangga kita, Pak, di depan para malaikatnya. Disebut nama mak bapak kita karena kita berhimpun di majlis membesarkan Allah Subhanahu wa taala di rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Dan petang ini bukan kita nak berikan ceramah yang hebat-hebat, bukan. Bukan nak memberi pelajaran, tapi kita duduk sama-sama fikir. Tengok anak kita ni, berapa malam saya di sini belum nampak mereka ini. Kemana mereka ini, Pak, nak kita bawa? Apakah dia akan jadi gubernur, jadi bupati, jadi panglima militer, jadi kapolda? Itu bagus. Tapi yang paling bagus ialah kita bawa dia ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak kita bimbing mereka dengan baik, mereka seperti kertas yang putih. Ditulis ayah ibunya, boleh jadi dia jadi Nasrani, jadi Yahudi. Sama saya seperti dulu, Pak. Sama saya seperti dulu. Alhamdulillah, rumah saya itu di sebelah saya madrasah, sebelah lagi masjid. Jadi kalau pagi subuh, Ustaz dah panggil kita dari masjid. Pulang sebentar, SD, SR gitu. Balik makan, madrasah. Sebelum maghrib, dah pergi ngaji. Bawa itu, orang sini bilang apa dia? Sondang kelapa kering. Ikat-ikat bakar. Kalau kita balik, bapak datang, anak aku balik ngaji. Mengaji pakai lampu hitam tu, di hidung hitam. Jadi bapak sekalian, akibat hari-hari saya seperti itu, alhamdulillah kami sekampung ni ada dapat ilmu agama. Jadi kalau anak-anak kita mulai kecil kita bentuk, insya-Allah dia mesti akan selamat. Sebab apa? Sebab awal perkara yang pertama yang paling penting di dunia ini, yang sangat penting dalam dunia ini ialah agama Allah Subhanahu wa taala. Agama yang paling penting. Kenapa ada dunia? Kenapa ada kubur? Kenapa ada mahsyar? Kenapa ada surga, ada neraka? Kerana agama Allah Subhanahu wa taala. Sebagai bukti, Pak, anak-anak kecil ini lahir dulu, kita azankan dia. Dia tak kenal kita, dia tak tahu siapa mak bapak dia, kata, engkau anak si Huzrin, engkau anak si Ahmad. Tidak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 4 kali. Allah lebih hebat dari yang di depan, di belakang, di kiri dan kanan. Allah Maha Besar. Asyhadu an la ilaha illallah, bisikkan dia. Dia saksi engkau nak ya Tuhan yang bertanggung jawab kecuali Allah. Dan Muhammad Rasulullah Allah. Kita bisikkan lagi, hayya ala salah al falah. Hayya salat, ada kejayaan. Berulang balik, Allahu Akbar, Allahu Akbar 2 kali. Allah lebih hebat apa yang di atas dan di bawah. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Hanya Allah yang paling besar. Jadi sejak kecil sudah dilatih dia. Disebut. Bahkan kata orang-orang alim, Pak, dalam hamil perut ibunda dia ni, perut kita pun ni, ditanya oleh Allah, alastu bi rabbikum, apakah aku Tuhan kamu? Dia jawab, bala sayyidina, benar ya Allah. Cuma Pak, kita ni terlupa. Kawan saya kelas 1 SD ingat tak? Lupa. Kawan saya SMP, SD, kawan saya terlupa. Manusia tukang lupa. Allah ingatkan, supaya kau tak lupa, Allah kirim Anbiya alaihissalam para Nabi. Allah kirim Al-Quranul Karim untuk dibaca. Beritahu
dulu pernah berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah kita patut fikir, Pak. Fikir semua berfikir. Fikir nak nangkap udang, fikir nak nangkap gonggong, fikir nak nangkap ketam, ada fikir nak resmikan lam, ada fikir nak jadi bupati, sibuk jadi gubernur. Tapi itu fikir yang bagus. Tapi itu fikir yang sementara, Pak. Sementara sekali. Kita kenal Pak Murwanto, ada Pak Manan, ada Dan Kasim. Semua dah tak ada. Gubernur-gubernur lama dah tak ada, presiden dah tak ada. Semua tinggal di alam kubur. Lama alam kubur ni, ribu-ribu tahun. Dari zaman-zaman dulu, Datuk Nek kita di alam kubur. Dan kubur ni, Uthman bin Affan kalau lalu dia menangis, tengok dia berbasah. Kenapa? Sebab Nabi bilang ada alam kubur, Pak. Kubur ni macam laut yang luas. Kita nampak laut tenaga ni nampaknya tenang, cantik. Di dalam dia ada macam-macam. Ada ikan, ada ular, mungkin binatang-binatang lain, ada barang batu karang, macam-macam. Kubur nampak tenang, lesan. Dalam dia ada azab kubur. Karena itu orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah lindungi. Anak ni kita kenalkan iman sama dia. Beritahu sama dia tentang iman, yakin kepada Allah. Kalau tidak dia yakin pada bapa dia, mak dia, mulai kecil kita latih dari sekarang. Sebab itulah mungkin kita perlu usaha hari ini selamatkan kita semua dan anak kita, sebab kita bersatu di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kita biasa kumpul hari raya kan, hari raya. Kumpul anak-beranak, adik-beradik, berbual, lama tak jumpa. Sekarang tak boleh kumpul lagi, akibat Covid kan. Kemarin kumpul balik kampung. Kata Anas bin Malik, hari raya orang beriman tu ada 5, Pak. Bukan Idul Fitri, Idul Adha, bukan. Dulu saya jadi ketua DPR, saya di bupati, Pak, kalau pagi raya. Yang datang pertama tu Cina datang dulu. Orang Kristen datang dulu, dia makan lantak, lontong, ketupat, besuk. Dia tak Islam. Dia buat ini, Pak, dia buat spanduk pula tu. Baliho. Idul Fitri, Milad Aidillah, Pak Izin. Dia buat pula kartu nama, kartu lebaran kirim. Semua orang buat. Bahasa orang Ipak. Orang raya ni, raya Melayu, Cina kaya. Raya Cina, raya mabuk. Dia kaya. Jadi kata Anas bin Malik, yang pertama hari raya orang beriman tu, kalau dia ucap akhir kalam la ilaha illallah, itulah Pak hari raya dia. Dia hari raya terus sepanjang hari, sepanjang tahun, dikubur di masa 1000 tahun. Hari raya begitu. Anas bin Malik. Yang kedua, kata Anas bin Malik, kalau kau selamat azab kubur, itu hari raya bagi kau sebenarnya. Kita kat dunia ada kereta, mobil mewah, rumah besar, gedung mewah, tapi selamat kubur kena mengimpit, tulang berceragah. Orang tak sembahyang kena impit. Kemudian, kalau kau dapat menimbul amalan tangan kanan, itu hari raya kau masuk di padang mahsyar. Yang keempat, kalau kau boleh ikuti siratal mustaqim sifat kilat, itu hari raya kau sebenarnya. Yang kelima, hari Jumaat, Pak, hari Jumaat adik-adik, kita melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Itu hari raya yang paling hebat bagi kita. Kita melihat wajah Allah sebenarnya. Inilah kita cari raya kita ni. Dengan cara yang tak lama kat dunia ni, sekejap aja. Pertama, yakinkan dalam hati kita akan kalimah la ilaha illallah. Yakin Allah menghadirkan kita. Kita tak dapat sekarang programan kita. Laki-laki perempuan kuasa Allah. Siapa mak bapak kita kuasa Allah. Siapa suku kita kuasa Allah. Tinggal di mana kampung kita kuasa Allah. Macam mana kita supaya Allah sayangkan kita? Maka Allah selalu sukakan sangat orang-orang yang memakmurkan masjid. Yang memuliakan masjid, menghormati masjid, memakmurkan masjid, maka Allah berikan kehebatan. Saya dengarkan satu riwayat Rasulullah SAW sakit, Pak, dia sakit tak kuat nak jalan lagi. Yang pimpin Ibnu Abbas sama Ali bin Abi Talib, anak paman Rasulullah. Ibnu Abbas ni, Pak, kalau dia kada musuh sekali pukul sepai, batu pun pecah. Ali pun terkenal kehebatan dia. Tapi Rasulullah minta, wahai Ibnu Abbas, wahai Ali, engkau pijakkanlah kaki aku ke lantai, ke masjid. Satu langkah naik derajat si Allah SWT. Satu langkah Allah ampunkan dosa kita.
langkah ke masjid. Kalau kita duduk di rumah, Allah muliakan sekali. Kita mesti risau dan fikir macam mana dapat kita memuliakan masjid ini. Tempat yang Allah kasih ni 24 jam. Saya selalu ulang-ulang. Budak-budak kecil ni hafal ni. Ya. Kalau baca doa sesudah azan apa? Allahumma rabba hazihi da'wati tamah wa salatul qaimah. Ingat? Ingat kan? Ati sayyidina Muhammadin wal fadilah wasyarafa wad darajat rafiyah wa ba'asu maqam mahmudin wal tah innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allah, inilah dakwah yang paling sempurna. Allahumma rabba hazihi da'wati tamah wa salatul qaimah, dan semua akan didirikan. Maka kalau Bapak tengok ada dakwah lain tu Pak, itu tak sempurna. Yang paling hebat kata Rasulullah ialah menjawab sebelum azan. Sebelum azan apa Pak? Berwudu. Anak-anak kita ni Pak, kalau Bapak nak ngajar dia wudu, dia pandai berwudu, kata Rasulullah, bila anak pandai berwudu dengan sempurna, dia boleh pilih 88 pintu surga. Kita ni Pak, jangan lupa Pak, cucu kita ni, sampai ni dah pandai wudu. Dia dah di SD tamat. Kemarin alhamdulillah kerana ada kopi-kopi ni orang tak jalan ke masjid juga kan, cek cucu kita, kau pergi wudu, tengok dia betul-betul. Sempurnakan wudu dia. Sebab bila wudu yang sah akan jadi sembahyang yang sah. Kita perlu sekali didik anak-anak kita ni supaya dia menjadi orang-orang yang kita yakini dapat mengamalkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sembahyanglah yang paling utama setelah perintah-perintah lain. Sembahyanglah mengunci anak surga. Sembahyanglah yang mudah-mudahan Allah periksa nanti bila kita mati. Bila sembahyang bagus, yang lain akan bilang bagus. Tidak sedih Pak, betul atau tidak kata orang-orang ahli survei Pak ya. Dunia ni ada 6 miliar orang kafir. Orang Islam cuma 1 miliar. Yang sembahyang penuh 5 waktu katanya tak sampai 15%. Tak sembahyang banyak. Padahal Rasulullah sayangkan orang yang tak solat macam mana. Risaukan orang tak solat macam mana. Supaya orang diberi Allah kebahagiaan, jaga sembahyang. Supaya dicintai Allah Subhanahu Wa Taala. Rezekinya berkah. Diberi kemudahan hidupnya, dikubur diberi kemudahan, meninggal dunia dengan mudah, di padang mahsyar selamat di surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Solat 5 waktu yang kita jaga hari-hari. Jangan sampai sekali pun tinggal. Jagalah cucu kita. Sambil Nabi kita bilang Pak ya, berbahagialah orang-orang di rumahnya ada rotan, maka Allah beri rahmat rumah itu. Tu saya beli Pak rotan, harapkan Allah beri rahmat ni. Gantung untuk budak-budak kita. Kau tapi jangan dipukul betul Pak. Kalau tak nanti jadi kat dia panggil polisi pula rumah tangga pun. Saya tak boleh. Tetapi maksudnya itu untuk supaya anak kita jangan sampai lalai. Itulah kita jaga. Dengan demikian, bila ada kesayangan ini yang kurang apa Pak sekarang yang kurang? Bapak tahu apa yang kurang? Jadi kenapa begini jadinya? Maaf cakap zaman nenek saya dulu, orang tak pakai jilbab, kerudungnya aja, kerudung ini. Ini lah. Nanti kalau kerja nikah kahwin, terbuka, terjatuh, tak apa-apa. Tak sampai perintah Allah tentang berjilbab di zaman dulu. Sembayang dia. Kurang, dakwah ni kurang Pak. Dakwah ni bukanlah mesti dia pandai ustaz apa. Mengajak namanya, bukan mengajar. Kalau mengajar, kita pengen ustaz. Kalau mengajak, dua patah. Mari ke masjid, dua patah aja. Jangan tak solat. Bolehkan semua. Kalau belajar berkata ustaz, kita buat tempat pertemuan. Mendakwah ni kurang Pak. Kita diajar oleh Al-Quran. Isteri ni apa kerja dia Pak? Kata sering ustaz dia boleh sebut ayat apa, surah apa. Isteri dua kerja dia Pak. Pertama dia bersolek untuk suami dia. Kedua, bila dipanggil suami dia datang walaupun bila. Soal masak, soal mandikan tak ada. Tapi kita seolah ni bini ni masak, ngurus anak, cuci baju, kadang-kadang sampai bekerja.
Akhirnya tugas awal dia adalah menjadi guru di rumah dia, menjadi guru madrasah didik anak dia. Beritahu anak dia, sejak kecil dibuai dengan kalimah selawat, dengan Al-Quran, sehingga anak besar dapat agama. Kita merasa ini dari SD masuk SD, nanti masuk SMP. Itu saya suka cerita Pak. Saya ni guru agama dulu Pak, guru agama SD. Mengajar untuk kelas 1 2 kali 30 menit, 2 jam dia bilang, 2 jam pelajaran padahal 2 kali 30 menit. Kelas 1 kelas 2. Dia belum belajar lagi wajah tu wajhiyah, dia belum belajar wuduk. Belajar budi anak baik, budi anak ibu, budi bersih. Sampai kelas 3 baru dia belajar. Terlambat. Budak umur 7 tahun mestinya sudah suruh solat. Tak 10 tahun solat, pukul. Jadi saya dulu laporan ke pemilik sekolah, saya buat aja ini budi. Dari budak saya bawa ke perigi. Kau duduk semua belajar. Belajar wajah tu wajah sampai hafal. Kelas 3 dia dah boleh amalkan. Anak kita juga kita dengar betul tak dia baca ni. Al-Quran mana tak dia. Jadi ini mesti menjadi penting sekali Pak. Lebih penting daripada matahari. Tak ada mata kita mati. Tapi tak ada agama, kita mati parah. Tak ada air, haus, mati. Tapi tak ada agama, mati dia parah. Kita mau sudah mati kita ni ada agama. Agama yang benar, ikut sunnah Rasulullah SAW. Karena itulah para sahabat ni nak jaga sembahyang ni Pak, nak jaga supaya dia kuat sembahyang ni. Disuruh Rasulullah SAW ke masjid 5 waktu, ke masjid terus. Sampai orang tua pun, orang buta pun apa, merangkaklah dikasih tahu Rasulullah. Kalau aku tahu kelebihan solat Isyak Rasulullah berjamaah, merangkak orang akan datang. Kalau orang tahu kelebihan solat berjamaah di awal saat pertama, berundi pun orang akan datang, berundi. Saking tahunya nak beritahu kelebihan sembahyang ni. Dan akhir zaman kata dia Pak, kusuk dah hilang dia, dah tak ada kehusukan lagi dah. Sembahyang tengok macam-macam ni. Tengok beras lah, tengok gula lah, tengok kopi lah, tengok gaji. Tetapi bila imam khusuk, jamaah tak khusuk dikira satu. Kalau imam pun tak khusuk, jamaah khusuk kira jadi satu. Diangkat Allah SWT sebagai pahala yang sempurna. Dan 27 kali dapat derajat. Langkah ke masjid, iktikaf di masjid. Kita percaya tak Nabi beritahu orang yang iktikaf makan Isyak ini ni, Allah kasih dia sebuah mahliga di surga. Mahliga tu dia punya dinding daripada intan berlian perak, kunci dari emas, makanan berlimpah-limpah. Kita di raja Pak. Bumi untuk kita ni kalau orang yang ada la ilaha illallah ni 10 kali lebih besar dari alam ni, 10 kali lebih besar dari dunia ni, 10 kali kita raja ni. Ada bilang permaisuri dia 2 juta lah, ada yang bilang 200,000 lah bini dia, banyak. Rumah transparan, tak ada kaca, tak ada dan sekat-sekat. Tak ada toilet di surga tu nanti. Jalan-jalan gembira Allah. Cuma sekejap aja kita tak lama. Orang yang sabar Pak, orang yang sabar. Saya jumpa kemarin Pak di Kawal Darat, satu orang tua. Dia bos saya, Pak, saya merantau kemarin ini datang 71. Piara lembu, piara kambing. Hidup ni Pak memang berat. Makan sekedarnya aja dapat cukup alhamdulillah. Saya bilang dia, Pak, berbahagialah orang miskin, kata Abu Bakar. Berbahagialah orang miskin dan berbahagialah orang sabar, berbahagialah Pak. Apa nak dibuat lagi kecuali bersabar? Makan apa yang ada. Tiap hari dia kena mengumpul 3 tempat untuk makan kambing ni, dan dia kejar semua berjamaah. Jadi dia dah tahu pukul 7 dia pergi, sembah dah balik, sembah jemaah. Dia jaga ni. Nanti Pak, di pada masa nanti orang yang sabar ni Allah kasih pahala. Apa yang dia kehendaki Allah kasih. Yang sabar, nak dapat tak dapat, nak ini tak dapat, semua tak ada, yang ada apa yang ada, dia sabar. Wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Dia beritahu pada yang hak. Yang hak tu apa Pak? Yang hak adalah mati. Yang hak adalah kubur. Yang hak adalah alam mahsyar.
yang hak ada tiada siratal mustaqim, yang hak itu surga. Kita boleh nak dia. Dengan sabar dia, apa yang ada inilah kita dapat. Maka besok akan jadi cemburu orang-orang yang di dunia diberi Allah kelebihan makanan, kenikmatan, pakaian. Kau dah kasih kat dunia, yang sabar ni dapat banyak. Kita kalau bercoba kita astagfirullah. Allah bersama orang-orang yang sabar. Itulah dia. Sabar menghadapi masalah. Tapi ingat, garis panduan kita ada, jangan sampai tak solat. Kawan-kawan kami dulu di Sungai Jang, Mak, dia orang sama lah, dia ke laut. Sampan ditautkan ni, sampan. Azan sembahyang tengah laut. Macam mana kita punya pengorbanan. Tak pergi isak, nak ke masjid, macam mana lah kewajipan. Tapi sebelum terdengar azan dari masjid, dia akan laut. Wuduk dengan air laut, sembahyang dan sampan. Allah kasih pahala sampai 50 kali lebih daripada sembahyang berjamaah. Kalau kita berjamaah di pantai, di laut atau di kebun-kebun, Allah kasih lebih besar lagi pahala. Supaya cinta ni pahala dapat dari mana? Berita-berita ni, itulah taklim. Sini buat selepas subuh. Dengar terus, dengar. Kalau ada boleh bawa balik rumah, baca kat rumah. Supaya apa? Cinta. Sebab itulah para sahabat ni semua baik yang Allah ridha tu, dia belajar agama kerana Allah. Belajar agama supaya kenal Allah. Belajar agama supaya taat pada Allah. Kita ni mak cakap Pak, makin tinggi sekolah, sembahyang tinggal. Seolah sembahyang tak penting. Lebih penting kerja, lebih penting lain. Jadi saya bercita-cita lah betul untuk persoalan ke kampung ni, kalau boleh kita bangun PAUD anak-anak ni, bangun taman Al-Quran. Sebab kalau budak kecil senang Pak, kalau kecil ni ibarat rempung melentung senang, udah tegak payah. Umur 5 tahun, 7 tahun, orang tua-tua kita ni sedih Pak, anak saya tak dapat jatah. Anak perempuan saya dulu dapat hantar ke pesantren Batam, sebab tu pesantren Bandung. Nangis mak dia, saya sedih. Kata orang tua ni zalim dengan anak dibuang-buang. Sekolah kat Batam tu belum bagus mak, atap-atap tak ada, pelafon lemari-lemari beri kat bengkong sikin buruk. Tapi saya ingat kemudian dia besar-besar dapat pakai jilbab, dia besar-besar dapat taat pada suami, dia besar tahu agama. Kita sedih tu sebulan sekali tengok dia. Kalau anak kita ni Pak dapat kita korbankan belajar tahfiz Quran ni, dia hafal Quran, dia dapat ajak 10 keluarga dia masuk surga Pak, 10. Ya kita masukkan 1 dapat 10. Kalau dia boleh sekolah alim dan hafiz, 2, dia dakwah, dia boleh buat seberapa dia suka. Dia boleh pergi surga. Tak ada pakcik apa dia panggil. Tak ada masalah apa dia panggil. Allah kemuliaan pada orang-orang yang berusaha agama. Sebab itu penting kita ni ada pendidikan agama. Tapi untuk kenal Allah, untuk cinta kepada Allah, dan buat di sekolah ni jangan cari untung Pak, jangan cari untung. Kita berkorban. Saya pernah ke Ciwidey Pak di Bandung, di pegunungan. Sekolah tak bayar, daripada SD sampai SMA tak bayar. Dia bertani, dia bermiara ternak, kambing, lembu, ayam, dia perikanan, jadi makmur kampung. Sekolah dari penjualan hasil tu aja. Tahun 2004 saya kat Bandung, saya tengok, saya jumpa orang. Saya bilang kalau macam dia buat seluruh Indonesia kan bagus. Dia azan semuanya berhenti sembahyang. Subuh ada pasukan yang ke masjid, langsung berangkat ke pasar. Jadi Allah kasih berkah tempat-tempat orang yang buat usaha agama ni. Jadi sampai itu Pak, untuk supaya kita terikat jaga ni, supaya kita dapat kuat ni, usahakanlah kita berzikir. Walau kita berjalan, walau kita ke mana. Kalau kami ini kata dia suruh baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil azim 100 lepas subuh, 100 lepas asar. Selawat 100 lepas subuh, 100 lepas asar. Istighfar 100 lepas subuh, 100 lepas asar. Kalau tidak lagi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Terus baca. Dan para sahabat sempat diikhlas Pak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Bukan kerana partai, bukan kerana kampanye, bukan kerana harta, bukan. Kerana Allah. Sebelum beramal, istighfar. Istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum beramal, ikhlas tak aku ni. Sedang beramal gitu juga. Kalau orang, oh ni budak ni apa? Riak menunjuk, tak apa, astagfirullah. Sesudah beramal, kalau tak aku wakaf tak ada. Kalau tak aku tak ada ikam masjid. Kalau tak ada tingkap tu, setan nak kita mati dalam tak ada amal. Habis. Kita jaga istighfar, terus jaga istighfar, jaga ikhlas kita. Yang paling hebat tempat sahabat tu dia sayang pada anak-anak ni. Dia hormati orang tua, teman sebaya dimuliakan dan sayang pada anak-anak. Macam anak-anak dimuliakan, anak-anak diberikan agama. Rasulullah kalau jumpa anak-anak yang yatim piatu, dia ambil, dia nak angkat dia. Sehingga anak ini merasa bahagia dia ada bapa angkat aku. Kampung kita daftar berapa anak-anak kita yang dah belajar ngaji, yang belum ngaji. Tak apa-apa kita usahakan ini. InsyaAllah Allah akan beri bantuan kepada kita. Dan semua ni Pak, mesti ada waktu Pak, mesti ada korban belajar. Bapak nak tahu yang jadi camat-camat semua ni, yang jadi bupati-bupati ni, semuanya korban harta ini termasuk. Dia sekolah masa berapa tahun, diri dia kena pergi dan pakai harta belanja. Tentara-tentara yang ada ni, berapa pangkat letnan, 3-4 tahun sekolah. Camat-camat juga 3 tahun sekolah. Jadi dia orang yang tegak. Itu dalam kaji dunia Pak. Akhirat kita mesti buat latihan. Latih kita ni Pak 3 hari. Saya cerita Bapak sedikit singkat. Saya belajar ni kenapa Pak saya kuat. Saya belajar sampai Pakistan. Pakistan tu 15 hari pertama kita dibawa oleh kita punya ketua rombongan ke tempat yang paling tinggi, yang paling miskin, yang paling sejuk di Bunir dekat perbatasan dengan Afghanistan. Senjata banyak, dor-dor. Miskin Pak dia. Masjid ni pakai jerami, listrik ada kadang mati. Ada ranjam sangka saya, tempat tidur ada keranda bagi muat kat mayat. Tapi dia ajak kita makan Pak. Dalam bilik dia ni, makan ayam. Anak tak makan, saya kita makan baru anak berebut ngambil bekas tuan-tuan kita. Semua taat. Kalau tasgah keluar Pak 3 hari, bawa tilam Pak, ikut kita, ke mana bila ikut. 15 hari balik ke Pakistan, tanya, dari mana? Di kampung yang paling miskin, dah sejuk. Kita duduk macam nak pecah pipi. Dia miskin, dia taat. 3 hari kita diberitahu, berangkat. Tempat yang kaya tidak miskin pun tidak, namanya Lamar Kandi. Tempat pabrik-pabrik kayu. 2 minggu sana kita berlatih jumpa orang tu. Anak dia hafiz, alim. Tengah bulan balik lagi ke markas Rewin, tanya, dari mana kalian? Dari tempat yang kaya tidak miskin pun tidak. Macam mana dia orang tu? Taat semua. Azan semua ke masjid, anak mereka alim, hafiz. 3 hari dia dilatih kita. Sekarang kau pergi tempat orang kaya. Saya pergi Punjab Medical College, ibu kota negeri sana yang ramai. Saya ceramah dekat kampus kedokteran. Masuk ada lawa-lawa. Cobaan iman kan. Jumpa doktor kaya-kaya. 2 minggu kita dekat masjid. Dari mana kau? Dari tempat orang kaya-kaya. Macam mana dia? Anak dia taat Pak. Dia sembahyang jemaah semua. Budak-budak ni pakai mikrofon bukan karaoke, tapi baca-baca ayat. Aku tanya sekarang, kenapa orang miskin taat, orang sedang taat, orang kaya taat? Kerana dia ikut sunnah Rasulullah SAW. Sekarang korang jadi pemimpin semua, ditunjuk kita 4 jemaah. Pimpin jemaah. 2 minggu balik lagi. Sekarang kau dah boleh balik buat dakwah. Ini Pak Uzrin dari mana? Saya tanya Pinang. Dulu di DPR Pak, saya berhenti. Saya bilang, salah Pak. Dia bilang, kau tak boleh berhenti. Kerja semua kerja macam biasa, tapi bawa dakwah ke kantornya, bukan kau keluar dari kantor tu. Saya bilang, saya dah berhenti, mana mungkin. Kata dia, ulama tu, kiai tu. Nanti Pak Uzrin kerja lagi. Saya balik ke India naik pesawat, baca surat khabar, Ibu Tin meninggal. Peristiwa hari haji kan. Sampai Indonesia, Pak Atom kata Habibie. Kalau jam Pak Atom, Pak saya ni tak dapat, saya berjanggut. Kata Kodim, saya ni ekstrim.
DPR tak boleh, kena berhenti Golkar sesudah sekena. Dia cakap, Bapak kerja lagi Pak. Betul Pak. Saya masuk DPR jadi ketua saya. Ramalan ini betul. Jadi kita tak boleh cakap nanti kalau dakwah aku pergi kerja, tak boleh. Kerja macam biasa saja. Jadi soalan Pak ya, kami ini tinggal semalam. Lalu semalam nanti nak pindah ke, kalau dapat, kalau tak tempat lain lah. Jadi kita harap minimal besok Pak pukul 9 kat sini lah bantu kami sesama kita baca taklim Pak ya. Kalau dapat lebih panjang besok malam, lalu kita sesama pergi insyaAllah. Kami dah ada siapkan bila bos yang akan kembung ni. Pokoknya jangan balik dulu, kita makan sikit. Ini makan. Selamat Pak ya. Keluar sekejap. Kita tutup entah sedikit malam majlis. Semoga Allah beri kita kefahaman. Semoga Allah beri hidayah pada kampung ni. Semoga Allah segera buatkan kita sekolah taman Al-Quran dan faham untuk budak-budak ni. Allah beri berkah insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.